kuno kuchokera ku code management tifuna tiyankhe mafunso amene akhala kubwera pa nkhani yokhuza kuti nchifukwa chani simaonetsa masewero ampira komanso masewero aliwonse pa kanema ameneyi wa code. Timafuna tikuyankhe motere kunena kuti kuonetsa masewero ena aliwonse amene ali pansi pa bunge la FIFA pa page imeneyi kumakhala kusasata malamulo amene alipo. Andi ngati maona ku mapeji kwinako kupanga zimenezo ndi kuphwanya malamulo ndithu amenewo nditi akhoza kuyankha mulandu ku court. Koma ifeyo ndi ukadaulo wathu timatsatira china chilichonse komanso malamulo, timalemekeza malamulo amene bunge la FIFA komanso ma association members onse amene anayika masewero amene amakhala kuchitika. Ngati kuno ku Malawi kuthekera tili nawo kuti khoza kuonetsa masewero amenewa pa page pano, koma chifukwa kuti timatsata malamulo chifukwa sitipanga zimene zonse, chifukwa timakupatsani ma updates kuma zinazi. Komabe timafuna tikupempheni kwa amene mukupanga insist kuti mufunisisabe mutamaonera masewero amenewa pa kanema amene wa code. Nene kuti tilonjeze kuti posted pa tikupanga application imene mukhoza kwanitsa kumaonera nkutsatira masewero onse amene mukufuna kuti mudzitha kuonera. Ifeyo tinanena kale kuti timakhala ready nthawi zonse kuti tizikupatsirani zabwino komanso zokoma komanso zochakuka bwino. Chifukwa tikupanga application imeneyi kuti nanunso mukhale mbali imodzi yokondwa ndi kanema ameneyi wa code. Pamene tikuyenda ndime imeneyi tikupemphani kuti ngatinso muli ndi malonda mukhoza zalongezesa bwino pa application imeneyi komanso pa kanema amene wa code. Ma application athu onse amene timakhala tikugwiritsa ntchito mukhoza kupanga advertise ndipo simudzakhumudwa. Ambuye akudalitseni kwambiri pamene mukupitirizabe kutsatira kanema ameneyi wa code.